Koj yog nkauj tshai. Yog tsis mus nqa peb lub ua. Twb nqa nej lub thiab na. Nqa nej lub thiab tab li tsis hais, yog los peb lub, plaub lub, los peb lub tej xov noj. Tab sis coj Hmoob txhais tsev cas los ob tsus, tsis haus cawv, Noj, noj, noj tag ne, koj noj, koj noj, koj noj xwb noj tag.